Sal keduk mani yaglo sini buwagra react klaika norok nubi mankana je o salni saltamo illegal klayei phatatei ni phainai je wanjei joharo forest under je klai tongmani a land eba ha a jago mane borok illegal klayei borok a jago oboidota babe a jago borok asroi nakha abono tei sini buwagra react klaimani hingke omo hai je baksa sini je tipra sarok no thanchano subaina nai tongkhaini sawo engkai phiaba tabukni je sini je tipra sarok jotto ain tei je thanchani mario tongbayo abo jotono saimon hini bosawo heba sung o jagao nila rongui tongo akogya aboni meaning no ongkha jung abo obak sangnani bamulang sangnani akogya baksa borok ni larangei tongo abono tui kunu riya khaya ati hai bubagra saka engka sungoro nilarangei tongmani tei o jagao lekhamung tuiei nasingjak ni saw engke o jaga sawo je ani je hamjak nai tipra sarok norok belai smart tinorok kisa nilarkhe tongbaigara di ini sawo tei norok ni bokhrogo kisa wansuk bi ini sawo tei jotei je walayawi sing mane kena ari nglayawi tongnani akok no saka baksa borok dolni yakri thanga nai tongo ini sini bubagra saka engkoro 6 schedule tei o jaga sawo jeta forest right bande matram constitution right tei don't react ini sawo amna tei kuno react khlainani kok krui ni sawta engkoro saima kana kisa update engka sini bubagra tam sana naika jeng abono tei kuno malang sanani kok krui tam ningke jeng kuno violence tak laidi abono tei hini sini bubagra chawa tam ningke abo je 6 schedule klaimani te forest ni je right tongo a right ni motena a samung khlaijagai na thangi